جمالا قد تجلى به المشارق والمغارب. مرحبا أهلا بشمس خافية فيها الكواكب. مرحبا لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه، dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, harta itu ada kalanya dipuji oleh syarak agama, dan ada kalanya harta itu dicela oleh syarak dan agama. Dan yang dipuji oleh syarak itu yaitu harta yang dibuat sadaqah, dan harta yang dibuat bekal naik haji, dan sekalian yang dibelanjakan pada jalan akhirat. Dan harta yang dicela oleh syarak itu harta yang dibelanjakan kepada berbuat maksiat, dan harta yang dibelanjakan kepada yang disukai oleh nafsunya, yang tiada membawa kepada faedah dan keuntungan akhirat. Ini masalah masih Syekh Abdus Somad Palembang membahas tentang bagaimana caranya kita selamat daripada masalah harta. Orang miskin memang tidak mungkin bersifat bakhil. Tetapi orang miskin bisa tergoda mencintai, ingin jadi orang kaya raya. Orang miskin kada mungkin pang engken. Apa nang diengkenakan? Dasar kada sing duitan. Ya kan? Kadada bisi penyakit engken. Lapas. Tapi sekalipun selamat dari sifat dan penyakit kikir, dia harus hati-hati. Jangan sampai si miskin jatuh cinta dengan yang namanya kekayaan. Maksudnya, jangan sampai dia beranggapan ketika miskin, jawaban masalah dia, yaitu miskin, adalah kaya. Jangan sampai dia berpendapat miskin itu hina, kaya itu mulia. Nah, ini bahayanya orang miskin. Satu, jangan sampai dia berpendapat jawaban miskinnya ini harus kaya. Jangan. Kedua, jangan sampai menganggap miskin itu hina, kaya itu yang mulia. Berarti si miskin itu udah kena virus, namanya virus dunia, yang masuk dalam kehidupannya dia. Akhirnya, dia tidak terima kemiskinan yang dikasih oleh Allah dalam hidupnya. Dia berpikir harus kaya karena kaya itu mulia. Didukung oleh fakta di sekeliling kehidupan inya bahwa memang orang kaya dimuliakan. Ini dukungan pulang. Sekitar kiri kanan muka belakang mendukung bahwa bila orang kaya itu dihormati, bila orang kaya itu dimuliakan. Dia pun akhirnya punya pendapat, punya keputusan bahwa kalau handak mulia, kaya. Kalau miskin, dihina. Dan fakta di lapangan, orang miskin memang dihina. Fakta ini yang menipu dia. Padahal miskin atau kaya bukan di sana letak kehinaan dan kemuliaan. Ini agama yang bilang. Cuma pendapat agama ini kada didangari. Nang didangari kenyataan yang palsu, yaitu lingkungan dan pergaulan. Padahal agama udah bilang, kaya kah, miskin kah, sama. Bukan mulia itu letaknya di kaya, bukan hina itu letaknya di miskin. Bahkan dengan tegas Nabi memberi nasihat kepada kita, jangan kau muliakan orang karena kekayaannya. Karena kekayaan lalu kita muliakan, maka 2/3 iman sudah melayang. Udah Nabi memadahi. Artinya jangan kau hina orang miskin karena kemiskinannya. Maka 2/3 lah imanmu melayang. Kalau udah 2/3 melayang, sepertiganya kemungkinan besar pasti melayang. 2/3-nya aja udah melayang, apalagi sepertiganya. Kenapa? Karena temakan istilahnya keadaan yang palsu. Kiri kanan, muka belakang, baik lingkungan kampung, lingkungan keluarga, orang kaya dimuliakan, orang miskin dihina. Saruan, kalau orang sudah miskin kada diherani, kalau orang sugih, wah, dimuliakan. Kenapa? Ya karena itu pendapat yang dimiliki oleh kebanyakan orang, tapi dia nggak sadar itu salah. Itu salah. Muliakan orang karena agamanya, karena solehnya, bukan karena hartanya, bukan karena duitnya. Nah, ini orang miskin memang kada kena virus kikir, tapi orang miskin bisa kena virus salah pendapat. Pas ya nang lalu si miskin nih, no, tumbang tumbalik, bahasa Banjar nih, begawi siang malam pagi sore, handak apa? Sugih. Supaya apa? Harus kaya ini. Mun kada, kada dimuliakan urang unda. Jajak urang tarus. Itu yang masuk ke otaknya dia. Itu yang masuk dalam pendapatnya dia. Akhirnya, ya itu tadi. Syagalatna amwaluna wa anfusuna. Kami sibuk. Kami harus cari uang. Kami harus cari duit. Untuk apa? Ya, karena harga diri kami di situ. Mun kada, kami kada dimuliakan urang. Badatang aja gin, mun urang tu sugih lakas menerima. Biar bungul. Biar bungul. Disembahyang aja kada tahu. Ya nang malam pertama si sugih ni bedatang diterima dikawinakan, subuh ampat rakaat. Sugih aja tapi bungul. Nang abah ni pulang mintuha ni sugih jua tapi bungul jua. Batakun, nak jar, abah kira ni nak ai jar subuh tu asanya dua. Kanapa ikam balalain ampat? Sagan pian bah ai duanya jar. Inya nang mintuha ada sembahyang jua. Iya, karena pikiran ini kita harus mulia. Mulia itu letaknya di mana? Di sugih. Kalau kita kada sugih dijajak urang, silahkan orang menjajak. Orang yang menjajak orang miskin itu kada bujur. Kada usah didangari, nya kada bujur. Inya menghina orang miskin, nang menghina ni kada bujur, kada baalasan, kada ada dasarnya. Jadi kada usah didangari. Jadi bubuhan pian ni nang maojek, nang mambeca, nang ini dan itu, jalani hidup. Kada harus berpendapat unda harus sugih, bila unda sugih hanyar dimuliakan, kada harus. Mulia bukan di situ letak. Jangan kemasukan ilmu unda harus sugih, bilanya kada sugih unda dihina urang. Kada harus. Kada harus. Walaupun mungkin di tengah-tengah kehidupan, di kampung kita, di keluarga kita, sepertinya dihinalah diri ini. Kada diherani karena miskin, karena nggak punya apa-apa. Biarin, kada apa-apa. Biar kita tahu jua belang jadinya, mana belang macan, mana belang tikus. Tahu jadinya. Nang mana nang dunia matanya, nang mana nang akhirat matanya, tahu kita. Orang akhirat tidak akan menghina orang miskin dan bukan memuliakan orang kaya karena kekayaannya. Si miskin datang dimuliakan karena kesalehannya, si sugih datang dimuliakan karena kesalehannya. Ini orang akhirat. Ada orang dunia, dunia wara, nah, wara dunia. Bila nyetang sugih, mau sini, sini, sini Paji, sini Paji, sini Paji. Datang tukang beca, sarah nyawa di mana duduk ya. Mereka manusia, mereka punya rasa. Bahkan kadang-kadang mereka yang perlu diperhatikan oleh kita. Kada suah makan itik, julungi itik harusnya. Kada suah makan ayam, julungi ayam. Nang sugih tadinya jangan itik, ayam, kambing aja hari-hari. Iya kan? Ini satu orang miskin. Jadi bubuhan kita nang miskin, nang kada tapi berduit nang ini sebuting dijaga, jangan berpendapat, jangan berpikiran unda harus sugih. Bila kada sugih unda dijajak urang. Bila urang tu manjajak kita, besingkir pintar ai. Jangan bagana. Jelas? Paham? Nah, jadi nang mojek, mojek. Munnya dapat, alhamdulillah. Mun kada dapat, belajar, alhamdulillah. Nang bedagang, munnya payu, alhamdulillah. Mun kada payu pang, belajar, alhamdulillah. Kaya apa guru caranya? Lihati nang di bawah sorang. Akan mudah muntung mengata alhamdulillah. Insya Allah. Sorang sehari ja kada payu, tu pang 3 hari sudah sing pacahan bujang. Nah, bejualan nih 3 hari dah kada sing pacahan bujang, sorangnya sehari berarti untung sorang masih seharinya 3 hari. Masih mampu mengata untung, dan itu jujur. Kada bedudustaan mengaku untung, walaupun kada payu masih bisa melihat untung. Kenapa? Karena melihat yang di bawah. Belajar, alhamdulillah. Belajar. Walaupun mungkin dahulu sebelum menuntut ilmu, bila sudah dapat bala itu inya nang pahamuknya. Habis ai. Kaya cacing panggal. Kaya cacing disanga jurang. Wah, gelisah. Tapi sekarang belajar memandang kepada yang lebih daripada seorang musibah. Lalu mungkin berani berkata dengan jujur, untung jua unda kaini. Tu pang lete bangat lagi. Nah, untung jua unda kaini, tu pang bangat lagi. Nah, jadi nang maojek set bulik kadada. Napa? Kadada lalu dapat, misalnya paling dapat 20.000, harusnya dapat 50, ini dapat 20 aja. Untung jua dapat daripada kadada lalu. Jadi jar nang bini, berapa yang dapat? 20. Alhamdulillah daripada kadada. No, mun nang kaini bini, nang kaini laki, ini ngarannya rumah tangga harmonis. Hari-hari semakin manis. Entah kena nang bininya, datang nang laki, "Waalaikumsalam, berapa dapat yang?" "20.000." "Kawa jangan bulik bungul ai," jar. Saitu ja bulik dapat membawa 20.000. Jadi ini ngarannya rumah tangga harmonis dalam artian hari-hari menangis. Hari-hari menangis. Kadanya nang hari-hari tambah manis, kada, hari-hari menangis. Kenapa? Ya itu. Bala itu sengaja diundang. Coba bala tu sengaja disingkirakan agar Syekh Saman Al-Madani berwasiat, ulama-ulama berwasiat, Rasulullah pun berwasiat, Allah pun berfirman, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Coba tonton nikmat itu. Jangan pernah kada nonton nikmat. Ada aja nikmat, cuma dahanu kada tetonton, malah tetonton bala. Lalu baucap, "Nasib unda sial." Kadada sialnya, kadada, ayu ja, kadada pang sial. Sial tu karena kita maanggap, kita melihat ada nang lebih daripada kita. Maka sudah dilajari guru, bilanya sudah kada payu, syukur jua 20.000 bulik. Jadi jar nang laki, syukur jua yang, iih, syukur jua pian sehat, pian bulik. Nah, celeti urang di rumah sakit, sasak, garingan, pian ni sehat, untung jua. Nih, nang muha-muha nih, ganyalahakan muha. Unda ni hirang pang. Unda kada bungas pang. Unda miskin pang. Jadi pang kada payu. Jadi jar nang kawan, dasar bujur. Lalu menderita hidup, sorang jua nang maundang bala. Coba bersyukur, untung jua ni muha ni muha manusia. Coba ka kebun binatang situ. Jinguk tu nah buaya tu nah, lihati mana bungasnya sorang lawan buaya. Jauh bungas sorang. Dikacamatai bungas biar hirang, mun buaya dikacamatai kaya apa maandaknya. Buaya belepis. Masih bungas sorang. Kada payu jua lagi guru ai, berarti kada bungas. Nah, nyawa ni belum tahu lagi, cinta tu tumbuh kada pasti harus bungas. Asal ada tanahnya aja mau ai tumbuh. Apa guru tanahnya? Nyawa ni betakun pulang. Asal bagus akhlak aja tah. Sudah jua guru ai ulun bagus akhlak. Mana bagus akhlaknya nang gurunum-gurunum ni, bagus lah. Datang di mana kah binian katuju lawan nyawa, setumat menggurunum, setumat hamuk, setumat begulung di tengah rumah. Ulun miskin pang. Ulun anu hirang pang. Ulun kada baduit pang. Kan kada bagus kalau akhlak. Lalu Tuhan murka. Siapa kada sabar lawan bala unda, kada syukur lawan nikmat unda, kada menerima lawan keputusan unda dengan reda, ujar Tuhan, gampang, jangan begana di dunia unda, jangan betuhan lawan unda. Sangit Tuhan. Mun sudah Tuhan sangit, kadada lagi dah berkah dalam hidup. Diusir Tuhan dari dunia, kamana pang lagi, pada neraka lagi. Ya nang hidup penuh derita tah, ya nang derita di atas derita, bin derita bin derita. Hidupku penuh derita. Dasar bujur nang kawan, jar nang kawan. Sorang jua nang beolah derita. Nah, jadi bubuhan majelis taklim ni aturnya senyum terus. Biar kada beduit, kada apa-apa. Tu banyaknya lagi nang kada sing duitan. Santai aja. Kenapa gerang? Santai aja. Ulun guru ai kada sing duitan, biar tuh banyak hutang. Nyawa kada beduit aja tapi kada behutang, untung nyawa. Tu lete, sudah kada beduit, kada beduit, behutang pulang. Tu dihargai urang nah. Situ kemari handak dipukuli urang. Ini janji bayar tanggal 1, sekalinya sing bayaran. Tu mun dapat urang tampiling urang tah. Ada nyawa bujur kada beduit tapi kada behutang. Ngalih jua guru ai hidup, han dikarasinya. Urang handak melajari nyaman utak bapikir, untung nyawa lagi. Nah, nang behutang pang, besyukur jua masih sedikit, tu lihati banyak banar utang. Nyawa jua salah, kenapa urang behutang-hutang hidup? Urang hakun maarit pada mamarang. Kedua-duanya kada hakun lah antara arit lawan parang nih. Jangan behutang hidup, pokoknya bilanya kawa nukar gula setengah kilo, tukar, bila kada kawa nukar setengah kilo, saparapat, bila kada kawa sesendok, mun ada nang menjuali. Behutang jangan. Kenapa garang? Kalu pina hakun maarit, biar aja banyu dingin kada begula, kada apa-apa jua. Kadada jua urang mati kada begula. Oh, minum banyu putih, wah, kada begula mati guru ai jar. Cubai pang, hidup ai. Ni apalagi bubuhan olahraga-olahraga nih, ya kalo. Banyu putih gin inya jadi ai inya. Wah, munnya bubuhan olahraga nang ini, banyu nang limon, jus, setrup, iya nang lalu hatan main bol lacuk di tengah jalan, ya tah. Kababanyakan anu. Iya kah? Orang miskin memang kada kena kikir, tapi orang miskin bisa kemasukan salah pendapat. Hati-hati. Nah, jadi kita caranya orang miskin syukur aja terus. Jangan baanggap sugih tu mulia. Jangan baanggap hina itu andaknya di miskin. Kita miskin ataupun hina, jalani aja hidup. Jalani. Sudah bausaha jua tapi kada mau jua sugih, sudah ai bagus aja bisa. Kita ni hidup sepenjadi, kada nang ikas mati sudah kada. Kita ni sepenjadi, jaka kawa jar Sayyidina Abu Bakar, aku kembali ke rahim ibu agar aku pasti selamat. Adapun aku hidup terus, aku masih tanda tanya, selamat kah kada? Ni kana masuk kubur, selamat kada? Padang mahsyar, selamat kada? Ni betarus hidupnya, kadada nang kawa bundur lagi sudah. Bila sudah terlahir dari rahim ibu, kadada nang kawa bundur lagi. Untung-untungan pahabisan perjalanan kena, mun kada surga, neraka. Antara dua, kada kawa pindah. Sampai Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an berkata, seandainya aku boleh dan diterima, aku babulik aja ke rahim ibu agar pasti selamat. Nyata selamat. Amun batarus ni belum tantu. Hidup ada kita kadang-kadang si miskin ni kamasukan pandapat nang salah tadi, bagus sugih pada miskin. Miskin itu hina, sugih itu mulia. Akhirnya utak kita baputar di sini, handap bapikir bahwa nang dipikirakan tu sugih miskin, sugih miskin, kada taingat lagi imbah mati ni nang apa. Urang nang baakal panjang pamikirannya. Urang nang hanya mamikirakan sugih dan miskin, urang nang handap pamikirannya. Orang nang mamilih dunia, man la aqla lahu. Orang itu kada baisi akal nang sempurna. Nang baisi akal sempurna tu bapikir ni, nah, imbah mati ni napa sambungannya? Ya kalo? Mun unda di dunia ni bisi rumah mewah nyaman, unda harus bisi jua rumah mewah di akhirat. Oh, di dunia ni nah mun ba-AC nyaman guring, nah di akhirat harus ba-AC jua. Tilam unda nah sakali unda barabah haja langsung taguring. Nah, unda bapikir di akhirat nah kaitu jua. Seandainya dua pilihan, sakit nang mana nang dipilih, biaram sakit di dunia asal nyaman di akhirat. Karena ni perjalanan pasti tatamui dan kada kawa baindah. Kalaupun handak mamilih antara dua nih, mana nang dipilih, tapi harus sakit ada, biaram sakit di dunia kada papa, asal nyaman di akhirat. Jaka kawa tu fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jaka kawa, tapi manasib manusia kada sama. Nah, seandainya memilih, biaram ai sudah miskin, tapi kawa aja bersyukur, santai aja hidup. Yang penting gali terus kebaikan, kena imbahnya dikubur no mengetek aja lagi. Weh, rumah sudah siap, ya kalo, anu, halamannya sudah, taman-taman surganya bagus, jadi mah masuk kubur tu, beuh, mengetek aja lagi. Urang nah sedih, gelisah, sakit hati, disiksa, inya kada. Kanapa? Benar-benar istirahat hidupnya di dalam kubur. Ada nang sugih-sugih nang mamikirakan si miskin tadi handak sugih aja, behimat bacari tumbang, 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 balik, mati tas pamiskinnya di akhirat. Bisi kawan kadada. Sorang maka di dunia kada kawa kada bisi kawan. Kada mikirakan ni cagar kawan di kubur siapa. Maka di dunia sudah jadi pelajaran. Sorang aja munnya duduk di kantor kada kawa sorangan lo menelpon kawan aja tu, "Eh, sini pang setumat," jar. "Kawani unda nah bapander, nangapa kah?" jar. Han, hakun aja kawan ni datang, datang kawan julungi duit. Han, julungi rokok lagi, "Kawani unda barokok," jar. Han, sorang di dunia aja kada hakun sunyi, di kubur soranganan kena. Maka kada suah ka situ, suah lah ikam survei ka kubur nih? Kada suah. Ya kalo, masuk di situ soranganan nah. Apa nih, di mana nih? Di mana nih? Kadada kawan, iya nang lalu menelepon ke mana menelepon, SMS ke mana SMS. Kalau ada BBM nggak di kubur nah? Kadada. Maka cari kawan, kawan itu siapa? Amal soleh. Nah, ini si miskin nang dijaga. Orang sugih pang jaga dari virus kikir. Sudah sugih, maka nang dijaga virus kikir. Dan nang dijaga jangan mangaku rasa sorang penyugihnya atau sugih. Ini bahayanya sugih. Di pang sugih lo timbul ja tu rasa sugih. Rasa sugih, maka ampun Tuhan sugih, kenapa jadi rasa sugih? Nang kadua, penyakit nang timbul urang sugih, nah, maanggap sugih tu mulia, lalu mahina urang miskin, betatai lawan urang miskin nya kada mau. Allahu Akbar. Takutan malalar kemiskinan urang ni nah kapada inya. Takutan kesugihannya ni malalar pada orang miskin. Jahatnya, sugih aja gara-garanya. Nang katiga, kikir. Engken, bakhil, pamalar. Apalagi sambatannya engken, bakhil, pamalar, medit. Apalagi sambati situ. Sampai anehnya, sugih, jangankan ke orang lain dia pemurah, ke dirinya sendiri inya engken. Na'udzubillahi min dzalik. Bauyuh-uyuh bacari duit, bapanas bahujan, sakalinya jangan urang lain menikmati, sorang kada menikmati. Hah? Ka Martapura, pai. Batakun baojek 50 ribu, bataksi 20 ribu, bajalan. Yang penting duit kada keluar. Kasasayangan lawan duit. Jangan urang nang dinyamani, inya aja kada dinyamaninya. Padahal bacari bapanas bahujan. Tapi kanapa kada menikmati lawan itu duit? Kasasayangan. Nah, ni baakal kah kada nih yo? Kita nang miskin nih kawa menilai. Amun urang sugih tu nya kada marasa pang pada nang itu gigilaan. Padahal nya gigilaan nyawa nih tampilingnya. Nang bacari unda jinya, nang bausaha unda. Han, padahal dipipikirakan, bisi duit misalnya 750 triliun. Misal, dikit kah? Lagi bajalan ka Martapura. Jaka ka Pasar Baru tuh bakelotok 5.000, baojek 10.000, bakunyung. Han, kabubungulan. Duitnya 750 triliun, jakanya tang nah, bamotor kah, set, sewa nang gamat tuh jalannya, motor apa ngarannya? Arya, ba-Arya. Urang Banjar nyambat ba-Arya tuh napa? Ba-Arya bagamat lah. Itu lah. Ba-Arya. Kam lah bila bajalan jar ba-Aryaan. Nah, motor taksi nitu nah. Pir, mana? Pasar Baru, berapa? 50.000 aja, Pak. Nah, julung 200, 750 triliun. Nah, 200 sekian nyawa. Wah. Oh, ma, jalanannya dulu kita pakai aja. Ini bakelotok kada mau, bemobil kada mau, bakunyung iya. Kiting-kiting lawan baju di tangan nah bakunyung, babungulan jua. Sugih lah nitu. Ada manusianya. Cari ija seduniaan. Ada tuh seikong. Bisa ikam urangnya. Ini nang kena virus dunia. Aneh. Allah. Han. Anggaplah orang kada dimakaninya kok kurang labih, tapi dirinya dinyamaninya menikmati jua. Ini urang kada, sorang kada. Mati nangapa dah? Jangan engken. Oleh karena itu, orang-orang beduit, hendaklah sebuting amalan dan bisa jadi sabab itu inya bedahulu masuk surga. Cuma ngalih, nang ngaran pamurah tu kada gampang. Sa'labah bahari sahabat Nabi gagal. Ayo. Qarun gagal mengikuti duit. Kena jinya bilanya unda sugih, unda kena basadakah wayah miskin. Pang dibari Tuhan sugih, gagal. Ayo. Ulun guru ai, doakan guru ai mudahan sugih kena, insya Allah ulun pokoknya bilanya sugih kena datang. Pas sugih kasing datangan lagi. Hah? Pang kena gagal, bangkrut lo datang aja tuh. Entar rela guru ai, ulun semalam waktu berhasil kada sing datangan, ini bangkrut pulang. Han. Jadi tolong doai guru ai supaya mujarab pulang napa tadi usaha supaya lancar. Jangan berdusta aja jar sidin. Nah. Jangan berdusta aja jar sidin. Masa kali sudah sidin didustainya. Kada gagampangan mengikuti duit nih pamurah. Padahal nang kita simpan bukan ampun kita, nang dibariakan itu ampun kita. Cuma utak nih kada sampai bapikir, diracuninya oleh sayang lawan duit tadi sudah. Diracuninya. Han. Jadi pang urang pamurah tu ciri urang saleh. Ayo. Tuan Guru Zainal Ilmi kayapa pamurahnya? Makani fakir miskin nang di kampung sidin, barasnya, membayariakan listriknya, dan urang kadada nang tahunya. Kawa basambunyi sidin basadakah. Pas sidin maninggal hanyar tahu. Oh, nini kah urangnya nang maongkosi kami. Ada bahari jar urang tuh, bis sembahyang subuh, bawirid tuh seadanya ja, membawa duit recehan nang halus ja tah bahari ya. Mendatangi kula, cucu nah handak sekolah, barii duit. Kamanakan handak sekolah, barii duit. Tuntung, bulik sidin. Jadi wali. Seorang anak laki-laki bersama ibunya, selain baktinya lawan ibu, pemurahnya yang jadi masalah. Dia hidup di tengah hutan di desa. Dia cari makan dengan mencari kumpulan kayu-kayu yang dijualnya ke pasar. Dan hari itu, setiap hari dia hanya dapat dua roti. Itu aja. Makan. Cuma saat dia makan, dia tunggu ibunya handak kada lah. Beranai lu inya. Dia bilanya mamanya handak lagi, julungnya ampun inya, inya kada makan. Tapi bila mamanya sudah merasa kanyang, inya nang makan. Pemurah kada? Kada sayang nih lawan roti sorang, menjulung. Aja mai makan, ulun kada makan kada papa. Dalam kitab Majalisus Saniyah, seorang pelacur perempuan melayani laki-laki setiap malam tujuh laki-laki. Ayo, tiap hari, tiap malam. Dia diampuni dosa, hanya satu kejadian yang bikin Tuhan maampuni dosa inya dan kasih sayang lawan inya. Dia punya teman tujuh orang. Bersama inya delapan. Kemudian, kebetulan waktu itu ada orang bagi-bagi roti. Jumlahnya hanya tujuh. Berarti ada nang harus seikung bekorban. Kawan belapan bertahan lawan inya. Jadi apa jar inya? Makannya nyawa. Unda anu kada papa. Padahal inya lapar sama dengan lapar kawannya. Tapi dengan kepemurahannya membantu kekawanan itu tadi, Allah ampuni dosanya yang melacur. Nah, ini kada menyuruh kadalah. Kada melajari, kada. Cuma hebatnya sadakah. Sampai marah Allah bisa ditutup dengan sadakah. Bahkan setengah kurma bisa menyebabkan orang masuk ke dalam surga. Dan neraka bisa ditahan kada masuk ke dalam neraka walau bisyiqqi tamrah, walau hanya sebelah kurma. Ayo, hebatnya tah, hebatnya. Nah, cuma dahanu kita ni mbah baduit ni dahanu, dahanu kada ingat lagi. Nang diingat tu sorang. Unda harus mobil mewah, unda harus sepatu mewah, unda harus gelang jam mewah. Kawan pang, peduli amat, unda nang bagawi, unda nang menikmati. Padahal nang kita julung ke urang itu yang kena ampun kita di negeri akhirat. Sayyidina Abu Bakar menghabisakan hartanya demi Rasulullah. Ayo. Tintangan anu harta ni kita dahanu bilang ih aja. Dahanu pulang bini, Pak ai, umpat jua mendukung engken nang ini. Ih, sorang ni sudah bebayanya engken. Kada jua pang nahap. Cuma bini, anu jangan besesadakah, kita aja dulu. Nah, akhirnya keluarga kada temakani, kada tesadakahi. Ha, jauh lalu kuitan, apalagi kuitan pulang jadi jar nang bini, bila pian membari lawan abah mama pian, malam ini pian kada ulun bari. Uma, sakit banar am bisi bini kaini, guru karate pang. Padahal si laki ni handak membari kuitannya sebagai meminumi, memakani. Inya wajib nang laki nang ini memakani abah mamanya. Ada nang bini manangati, awas pian membari, bari ulun aja. Nah, ini ngalih bisi bini kan ini. Liwar engkennya. Berajut. Banyu aja kada titik. Kenapanya nang diganggamnya duit? Banyu kada titik di tangannya tuh. Kenapa nang diganggamnya duit? Jakanya banyu nang diganggamnya mau ai titik. Nah, jadi ternyata pemurah itu pintu surga. Ternyata pemurah itu alamat orang soleh. Maksudnya kada engken. Kada harus banyak besadakah, jangan engken. Kenapa? Logika banget. Kalau kita bujur sayang lawan harta buat diri kita, transfer bedahulu. Tuh logikanya. Tapi logika kada main lagi karena diracuni oleh sayang lawan harta. Kada aja, unda simpan ni jua ai. Unda patak tu pang ya. Akhirnya mati. Siapa nang maambil? Warisan. Hanyar mati abahnya, cabutnya oleh anak gelang jam sudah. Ni abah semalam bepadah jinya, bilanya aku mati, anu ambil ha, nang ambil bedahulu ja daripada hilang. Kan? Ada nang sikung pulang utas abahnya, ada nang sikung gigi amas abahnya nang palsu. Habis berabut, nang abahnya balum dimandii lagi. Waris iya nang dibagi. Han. Artinya berabut, kada jua bebagi waris, berabut. Masuk abah ka kubur, kadada jua nang mikirakan abah ni dipukuli kah, kada, kada. Mun sayang lawan abah pasti bapikir, dipukuli urang kada kuitan nih. Mun dipukuli urang, unda melawanakan. Kayapa caranya? Jadi jar Nabi, bacakan Yasin supaya abah nyawa kada dipukuli urang. Nah, bacakan apakah, apakah supaya jangan dipukuli urang. Atau jangan bulik nyawa dulu. Karena apa? Bila nyawa bulik, Mungkar Nakir datang. Supaya Mungkar Nakir jangan datang, jangan bulik dulu nyawa. Nah, ya nang lalu urang bahari tu maupahakan membaca Quran di kubur sahatam. Karena selama urang itu ada di kubur, Mungkar Nakir ni kada mau datang. Bila bulik, selangkah bulik, selangkah Mungkar Nakir maju. Bulik, bulik, jadi jangan astagfirullah aja. Unda bebulik, bebulik jua Mungkar Nakir. Ah, bungul banar aja Mungkar Nakir nang ini. Kada jadi unda. Ya nang lalu Quran nah, begantian kena, sikung baca, sikung santai. Yang penting ada tah. Ada nang sampai sebulanan baca Quran aja di kubur. Jadi nang mati ini mah bangun di mana ginya. Namun ilmunya ada, ingatnya, oh ini kubur. Oh, jadi kena datang Mungkar Nakir. Oh, jar guru semalam, pastinya tuh kira-kiranya tuh banyak kemungkinan besarnya betakun siapa Tuhan, siapa Nabi. Itu ja pang pinanya soalnya nih, tanasnya nih. Kada pina jauh pang dari itu. Jadinya mahadangnya datang Mungkar Nakir, jadi serangnya bedahulu tuh. Nyawa pasti Mungkar, jar almarhum. Nyawa pasti Nakir. Nyawa datang nih pasti betakun siapa Tuhan nyawa, siapa Nabi nyawa. Jadi ja Mungkar, Kir, soal bocor. Inya ingat, nang mati ingat. Nah, oh di kubur, oh kayak ini. Ingat saya di rumah, di dunia ada bisi rumah, tapi kada kawa bulik lagi, kaya mimpi. Kaya apa bangun subuh bemimpi, bakas malam tadi bemimpi, ingat ai lawan mimpi, cuma kada kawa membuliki lagi, kaya itu jua dalam kubur, ingat ai, bisi rumah, bisi mobil, cuma kada kawa membuliki lagi, kada kawa lagi membuliki. Kaya mimpi tadi pang. Maka bila urang mati, baru terbangun, dan semua yang ada di dunia bagaikan mimpi yang ada. Ingat ai, ada bisi rumah, ada bisi mobil, ada bisi tanah, cuma kada kawa diapa-apai lagi. Cuma ingat, oh di kubur nih. Ya nah lalu. Jadi jar Nakir, iya tuh nyawa kalo membocorakan nih. Nyawa nih dasar culas nih, jar Nakir. Kada ja Mungkar. Nah, kada betetakun, kada bepandir. Inya jua nang tahu. Kita ubah ja Nakir pertanyaan. Ketahuan sudah pada nang itu. Datang Mungkar lawan Nakir. Berapa rukun wudu? Jadi jar nang mayit aculas. Maka jar guru, siapa Tuhan nyawa, siapa Nabi nyawa, unda mah hafal dah. Sekalinya nyawa betakun rukun wudu. Culas. Sarah unda aja Mungkar. Sarah unda aja kada jawab inya. Han, dasar almarhum ni loco. Jadi, ya nang lalu tah, bakapanjangan hidup, bilanya bisi kawan amal ibadah datang kena bungas banar, menghibur lawan seorang. Kalau kada kasunyian lagi, nah kaya pengantin kaya apa? Nah, pengantin dah. Ya kalo. Maka agama menyuruh kalau kawinilah urang bungas, sugih, darah bagus, dan akhlak bagus. Ya Allah. Nah, mun kadada jua dah lagi, nang bungas kadada nang hakunnya, nang sugih kadada nang hakunnya, keturunan nang bagus kadada jua nang hakunnya, nang baakhlak barang lagi nang handak. Namun nang baakhlak ni kada handak jua lawan seorang lagi, seorangnya tu nang dasar metu. Ya kalo? Nah, datang. Bedatang lawan urang bungas, sugih, ni keturunan bagus, akhlak bagus. Malam pertama, asa nikmat tu pang lah di ranjang. Kada gagampangan. Anu, kawan bungas. Hanyar mamacul baju, asa kayapa kah? Malam pertama nih. Tu gin, jar nang guru, ingatakanlah babacaan, maingatakan banar nah. Allahumma, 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 mulai sore. Allahumma, Allahumma. Kada gagampangan. Pas Mbah Isa, nah guringan, sudah mbayang Isa bajamaah nih. Masukan ka ranjang, kada ingat lagi. Timbul pendir, uma, uma. Ambih, ampih, Allahumma. Kada ingat lagi, uma, uma. Ampih, Allahumma. Allahumma jannibna syaitan nih, nah, hana dihapal, wa jannibis syaitan ma razaqtana. Kada ingat lagi pada uma, uma. Iya. Sampai subuh kada karasaan. Shalah ya muslimin, shalah. Kada salah jam kah tu jar. Nah, asa satumat banar jar subuh. Kayapa handak tarasa karamian. Nah, kaytu jua di kubur kena ungas nang mangawani bisa mahibur. Nitu nang mangawani kita. Nah, iya. Lalu batakun kita, nyawa siapa? Sapupu kada, kula kada, marina kada, urang kampung kada, siapa nyawa? Unda amal nyawa nang saleh. Nah, orang sugih jaga dari kikir. Karena bila kikir, neraka berjanji, aku haram dimasuki oleh orang kikir. Nah, jadi ujar Imam Ghazali tadi, jadi dunia itu bisa dipuji kalau bujur digunaakan. Dunia itu jadi dicela kalau salah menggunakan. Nih, mikrofon dibawa ke padang majlis jadi bagus. Nah, amun dibawa kepada nang menyanyi bacawat, nah. Basah, basah, basah aja. Seluruh tubuh aja. Cawat dikasih nih. Ayo, jadi salah nih, nih. Itu amalan banyu kada jalan. Ledeng mati. Jadi banyunya, Pak ai, aqua kaitu aja cukup mandi wajib. Basah, basah, basah seluruh tubuh. Dimapa lagi ikam nih? Hari hujan. Nah, terbang tuh tadi nang plang, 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 dibawa ke maulid, bagus. Nah, dibawa nang bubuhan nang bacawat itu nang no tinju. Tinju ada kalo tinju. Nah, ronde pertama tulis di sini nah satu nang membawa makam cawat anu aja kutang aja. Ada gagampangan tuan guru gin mandi wajib. Rajin kada tuan guru, tuan guru aja mandi wajib. Han, maangkat ronde itu aja bebinian seksi banget. Han. Nah, ayo. Tuh kendaraan ikam tuh bisa dipuji, bisa kada. Ikam bawa ke masjid sini Jami nih menuntut ilmu jadi bagus kendaraan tuh. Ikam bawa ka mana ngarannya tuh? Diskotik itu aja. Oh, cut. Turun daripada malam minggu nih ke Masjid Jami. Putapih, baju koko, yah putih, cah. Tuntung menuntut, tapih kajal ke bawah lapak. Baju koko kajal ke bawah lapak, ganti di bawah lapak. Selawar jin. Baju kaos cakap. Dari parkiran nih langsung ke diskotik. Wah, di situ umpat jua tripping. Teketel kawan. Eh, ya. Maka tadi tatatai di masjid Jami. Ah, maka tadi kita dah. Ah, joget aja lagi. Ah, ya. Atau guru, guru, guru. Guru umpat jua sekalinya. Apa? Nah, jadi kada bagus kendaraan. Jadi bilanya dunia ini nah terserah ente, ente mau ke Lakatan, mau ke mana terserah. Bilanya kendaraan ke Padang bagus jadi bagus, ke Padang kada bagus jadi kada bagus. Dulunya dasar usil lah begaya Abu Nawas. Abu Nawas membawa botol minuman. Ada nang melaporakan lawan raja. Nya memang Abu Nawas sengaja handak baulah hual lawan raja. Kacak Abu Nawas, jar raja. Datang ai Abu Nawas ke sian bari kacak. Apa salah ulun, Raja? Nyawa minum minuman keras. Belum tentu, Raja. Itu nyawa semalam membawa. Kalau membawa kan belum tentu. Kada. Hukum. Kalau kaya itu pian dihukum rajam jua. Kenapa, jar Raja? Tuh, membawa dalam salawar. Bila membawa dihukum. Tuh, pian membawa napa tuh? Alat jinah. Berarti pian dihukum rajam jua. Han, Abu Nawas ni dasar handak mangalahakan terus lawan raja. Han, jadi kepada lelakian berataan, ini rudal dunia. Bila ikam gunakan ke nang dinikahi, maka rudal ini beberkat. Tapi bila rudal ini ikam gunakan kepada nang kada ikam nikahi, entah bayar, entah apa, maka rudal ni kada beberkat. Nah, dicengangi halus-halus sudah kada beberkat pulang lah. Siannya kaya lombok parau. Sampai bebiniannya nang baucap, "Sudah masuk kah?" Jadi nang lalakiannya, "Sudah lawas." Kaya apa handak berasa parawi. Gunaakan, han, jadi ni lalakian-lalakian nih, set, setumat tulak ke Jakarta, set, ke Surabaya, bepadah apa, ada gawian, ada rapat, kayanya rapat bebujuran, merapati nang ada. Maka, nah, bilanya di Banjar kan tuan guru. Mbah sudah ke Jakarta, lain pulang tasbihnya nang, nah. Tapi ini kadada nang hadir, ini kadada. Oh, urang pang jua Quran di tangan. Nah, mbah sampai buang. Lah nih, lelakian-lelakian nih. Kalau ada jua kena bapadah turun ke majelis guru Juhdi. Mulai rumah jadi nang bini ni percaya ai. Urang bulikan bulik jua inya, sakalinya ka mana kah? Han. Guru jar, laki ulun turun lah guru jar. Laki ikam siapa? Aku mana maabsen laki ikam. Kaya apa? Han. Kan jadi kaya kipas angin nih. Ya kalo, jadi di dalam masigit jadi mulia. Bahkan anjing yang najis mughalladhah, yang bilanya kena kita dibasuh tujuh kali, dicampur dengan tanah satu kali, masuk surga. Hanya setia dengan Ashabul Kahfi. Karena inya mengawani Ashabul Kahfi, timbul masuk surga. Ayo, kada gegampangan. Anjing najisnya tu mughalladhah, kada gegampangan mughalladhah. Hah. Karena begana menjadi pengawal Ashabul Kahfi, surga anjing ni tuh. Allah. Nah, jadi pemurah termasuk Imam Ghazali dalam manakibnya. Ditanya ketika beliau di alam akhirat, tidak ada amalan yang berharga yang menyebabkan Tuhan memberi rahmat dan mengampuni dosa beliau. Selain, kata beliau, ada satu kejadian yang kuanggap itu remeh, tapi ternyata itu yang menentukan keselamatan hidupku. Aku mengarang, tiba-tiba lalat terbang. Dia kehausan, dia pun ingin minum. Dan yang ditujunya dawat, tintah yang karanganku itu. Aku pun betahan. Kubiarkan lalat itu minum sebentar. Setelah selesai, baru kunyambung karangan. Ternyata kepemurahan didasari kasih sayang itu yang menyebabkan aku diampuni dosa. Ada lagi cerita yang masuk ke dalam sumur, ngambil banyu karena kehausan, dia pun minum, selesai itu minum, hilang hausnya, dia naik lagi dari sumur yang dalam itu ke atas, ternyata anjing di atas telah menjulurkan ilatnya pertanda haus. Dia pun maras dan kasihan. Dia pun turun lagi dengan susah payah dan dia angkat banyu untuk bersadakah dengan anjing tersebut yang sedang kehausan. Ujar, sebab itulah dia diampuni dosa oleh Allah. Padahal dia ahli ibadat, padahal dia rajin beribadat, tapi itu kada menentukan. Nang menentukan dan menyebabkan inya diampuni adalah kasih sayang. Sadakah yang didasari cinta dan kasih sayang, itu yang bikin dia dapat, yang menyebabkan dia dapat rahmat, dapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naik ke sini gin dulu lah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. أفضل الذكر فاعلم أنه لا